Ani video naik tong beb song nor puilan sem pai thuk naik tong ani video no. Kharoksa, khorok ni, khorok tam, khorok buri, khorok ba, khorok do, khorok sidi, khorok suku, khorok siki. Ke koi jo la tha. Ai la sila besit khana to. Aso bahai tong nang le. Kahanu tong nang la na. Kahap. Puilan kai tong na sa hoi maro. Ai da. Bo se jotto thane hokong hor koloro kang kong ke tong nai ta buk. Nang mai yoro. Ang mai kok salanya ni jora maman bagian ni channel bising ti ai da. Cái nó bảo làm sổ gọc hay cái ham, cái số sagara đi, pula nó nini chini mông rigara đi chini Borokrokno borok naik tongo, nini mông rok, umorok, rok di berba, cái umorok lebih serong kena, 104, 104 na, cái tong tejaga rok lah kami ni mông rok, baru tong, sarasada kami, gang nono senang nih mak apa sih? Sini Borokrokno kai ke sini borok gobang borok ni kugunang khnaka sini borok muni shuno bo bahke sini kok borok bai lekhana kalai ningla bo bahke lekhana ano kisa khen khana sini kok borok bai de ko thongmani bo habno sarita kharoksa khorok ni khorok tam khorok buri khorok ba khorok do khorok sidi khorok suku khorok siki ke koi jo la tha ai la sila besit khana to Ngangke nono belai kena hambai nang kahma kelek kena remen bagai. Engkau mono naik tonai Borokrokno kobo borok. Bo hengzaka norong komen klai sahodi. Kubuikhe de bosin kobor bai boleh khnarikha. Komen klai sahodi obo rajda nake rongda. Engke hambai joto khaden taku bu songno norokani video naik tongon bisingti norno kaitor hamari klai tengtei bo norok puilan sim paituk jarani video naik tong hambai. Hengke bayo soang tebo kung kamera thang tongo norok kubui bobo gothongmani bobo sin kok borok bai lekhamung obno norok comment khlai saudi bobo haike gothok ya abono norok comment khlai saunani tapok di tenora ni video no katal khenui tong ba norok maya khlai subscribe khlair di tei comment nok khlai norok ana singhodi hingkang tebo khatong thongnai hingke tebo sini kok ther no sing romai mannai sing Ebo khana to kok thei bai gothongman kok thei bai ki sing sawi khnare manai thenani cherai rok yagul ni cherai bsarok borok kahama kaisini kok no sawi thang manai omono norno kok zarmo hambai.